Nyob zoo na. Hnub no nej mus dab tsi? Tim Hmoob txwg Hmoob Lauj yom? Npaj siab nrog Phej Lem pais saib Hmoob txwg Hmoob Lauj na. Li ntawd na, li ntawd pais sib cog pais saib seb ib chim pais txog seb peb coj nej mus saib seb ho yuav zoo li cas na. Pov tag hla dej tsis laib pem tuaj hla tus choj no. Ua saum no. Ntu no nrad txaus rhiav thiab. Thiab qaij ces vau na. Tej no rhiab muag li tej no na. Tob tas tas kwv tij. Hu, teg leej ces ceev nrad. Koj tseem tso koj pliag txog nram qhov qaij koj. Tso koj mas kawg. Noj su tas los lawm? Rau rau kiag pais. Ntawm no ib lim roj cas? Ces yuav cuag pem roob tshuaj, ib yam nkaus pem roob tshuaj. Pais lawm, phooj ywg nrog peb mus lawm, txog lub zos Phiaj Hooj, sawv kev nce mus rau pem lub zos no Kaus Xab thiab lub zos Mab Nyias lawm. Kev phem tas tas, co ntsim los ua siab ntev na. Zoo na, tuaj txog kiag lub zos uas peb yuav coj nej tuaj saib na. Ces tuaj txog ces zoo li no xwb thiab. Lawv kuj ob xyoos no lawv kuj ho phav thab nas muaj vaj muaj tsev zoo muaj tsheb caij li qhov nej pom no na. Tus phab ej ntxawg Lauj ces tuaj txog tim no ces zoo no xwb thiab. Ho tus phab ej Lem los tuaj txog tsis muaj ib tug hluas nkauj hnav na. Khab naj nyob tim zos hluas nkauj hnav coob kawg tab tuaj txog teb chaws no tsis muaj ib tug tham, tsis muaj ib tug tham, tsis muaj ib tug teb kiag. Tuaj txog no tseem phem nrov tshaj lawm cov tim no thiab. Tim no ces tsis muaj ib tug hluas nkauj nyiam li os. Ncig ncig nquj nquas li no xwb na. Ncig ncig ib pliag no ces ntshe yuav rov qab lem mus tsev thiab. Tuaj puag thaum 8 moos kheeb lawm, tsam no twb 4 moos kheeb mas tuaj txog lawm. Tuaj txog tab tuaj txog zoo li no thiab lawm. Yeej tsis muaj ib tug neeg. Kuv tsis pom, kuv ua ntawd ces kuv Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws, tuaj txog lub zos uas tas peb hais tias peb yuav tuaj txog coj nej tuaj saib lub zos Hmoob Txwj Hmoob Laug li no na. Lub zos no yog ib lub uas nyob ntev xyoo, yog nyob ib txheej dhau ib tiam los mus tau ntau xyoo tam sim no los nyob rog hav zoov hav tsuag li no xwb na, twb tsis tau muaj fais fab taws li no. Nyob tau kho siab zim xwb tej zos. Teeb tus npua no thiab. Nyob zoo na. Tuaj yawm txiv nyob zoo os. Koj lub npe hu cas yawm txiv? Kuv hu dab hu tuag, kuv hu Tooj Yeeb. Tooj Yeeb Muas no los? Neb zos no xeem Hmoob Muas muaj tsawg yim os? Hmoob Muas ib txhia coob mas khiav tag lawm, tshuav ua no muaj tsib rau yim xwb los. Kwv tij Hmoob Thoj ne? Hmoob Thoj ob peb leeg thiab, Hmoob Thoj tag nrho cov ntawm no puav leej yog Hmoob Thoj tag nrho na. Tib yim nram no thiab yog Hmoob Xyooj thiab ntawm no yim tom no xwb na. Dua li ces yeej Hmoob Thoj thiab. Peb cov Hmoob Muas, peb cov Hmoob Muas ces cov tim hauv zos tid los puav leej yog. Nyob ntawm lub nrab no ces lub ntawm no thiab lub ntawm no thiab kuv no xwb. Ua li nej lub zos no nej nyob ho ntev los yawm txiv? Ntev mog. Ntev los? Lub, yuav muab hais los mus ces hu tias lub zos Tooj Ceeg ces nws kuj tau ua tag ib tiam neeg lawm, tab sis mas lub no mas nws yog txav tod los no xwb na. Lub no twb tsis yog lub qub zog lawm puas yog? Twb tsis yog lawm, twb txav los lawm peb lub zos, peb lub qub zog. Koj nyob qhov twg na? Kuv nyob Noom Hej tuaj. Koj nyob Noom Hej los?